Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Dila Ananda dari kelas 12 Farmasi A. Saya akan menjelaskan kembali materi farmakologi tentang batuk. Mari kita mulai dari definisi terlebih dahulu. Batuk dalam bahasa Latin disebut tusis, yaitu refleks yang dapat terjadi secara tiba-tiba dan sering berulang-ulang yang bertujuan untuk membantu membersihkan saluran pernapasan dari lendir, iritasi, partikel asing, dan mikroba. Batuk bukanlah suatu penyakit, melainkan salah satu tanda atau gejala klinik yang paling sering dijumpai pada penyakit paru dan saluran napas. Yang kedua yaitu mekanisme batuk. Refleks batuk melibatkan mekanisme sentral dan perifer. Pusat batuk di medula oblongata. Untuk sentral, medula oblongata menerima rangsangan dan mulai terjadinya respon refleks yaitu inspirasi dalam, glotis tertutup, tekanan dalam paru-paru semakin kuat dan menghembuskan nafas kuat. Untuk perifer, reseptor batuk di faring, laring, trakea, atau paru-paru dapat dirangsang oleh udara, membran mukos kering, atau sekresi berlebihan. Yang ketiga, ada klasifikasi batuk. Ini terbagi menjadi dua. Untuk yang pertama, yaitu batuk berdasarkan durasi. Terbagi lagi menjadi tiga. Yang pertama ada akut, yaitu dengan waktu kurang dari 3 minggu. Fase awal dan masih mudah untuk sembuh. Terjadi karena iritasi, bakteri, virus, penyempitan saluran nafas atas. Untuk yang kedua, yaitu ada subakut yang terjadi 3-8 minggu. Merupakan fase peralihan dari akut akan menjadi kronis. Terjadi karena gangguan epitel. Untuk yang ketiga yaitu batuk kronis yang terjadi lebih dari 3 minggu. Batuk kronis ini batuk yang sulit disembuhkan dikarenakan penyempitan saluran napas atas dan terjadi lebih dari 8 minggu. Batuk kronis biasanya adalah tanda atau gejala adanya penyakit lain yang lebih berat. Banyak penyakit berat yang ditandai dengan batuk kronis seperti asma, TBC, gangguan refluks lambung, penyakit paru obstruksi kronis, sampai kanker paru-paru. Untuk itu, batuk kronis harus periksakan ke dokter untuk memastikan penyebabnya dan diatasi sesuai dengan penyebabnya itu. Untuk klasifikasi batuk yang kedua yaitu berdasarkan tanda klinis. Terbagi menjadi dua. Yang pertama ada produktif yaitu batuk berdahak. Jadi batuk berdahak ini tuh terjadi karena adanya dahak pada tenggorokan. Batuk berdahak lebih sering terjadi pada saluran napas yang peka terhadap paparan debu, lembab berlebih, alergi, dan sebagainya. Batuk berdahak merupakan mekanisme tubuh untuk mengeluarkan zat-zat asing dari saluran napas, termasuk dahak. Batuk ini terjadi dalam waktu yang relatif singkat. Pada batuk berdahak, produksi dahak meningkat dan kekentalannya juga meningkat sehingga sukar dikeluarkan, ditambah terganggunya bulu getar bronki atau silia yang bertugas mengeluarkan dahak sehingga diperlukan obat yang berlabel ekspektoran. Yang kedua, yaitu ada non produktif atau batuk kering. Jadi batuk kering ini tuh merupakan refleks tubuh untuk mengeluarkan benda asing tanpa bantuan lendir ataupun dahak yang dihasilkan sistem pernapasan. Jenis batuk ini umumnya disertai dengan beberapa gangguan kesehatan lainnya, seperti rasa gatal dan perih di tenggorokan yang disebabkan oleh iritasi saluran napas. Penyebab biasanya infeksi saluran atas, asma, kebiasaan merokok, paparan polusi, hingga naiknya asam lambung. Frekuensi terjadinya batuk kering biasanya semakin tinggi di malam hari. Yang keempat, yaitu ada penata laksanaan terapi. Ada dua. Yang pertama ada tujuan terapi. Jadi tujuan terapinya ini untuk menghilangkan gejala batuk dan menghilangkan batuk atau kondisi penyebab batuk. Yang kedua ada strategi terapi, yaitu dengan menggunakan obat-obat antitusif atau ekspektoran. Yaitu yang kedua dengan menggunakan obat-obat sesuai dengan penyebabnya. Yang ketiga dengan menghentikan obat-obat penyebab batuk. 3 bentuk penata laksanaan batuk ialah yang pertama, ada tanpa pemberian obat. Untuk mengurangi batuk tanpa pemberian obat, biasanya harus sering minum air putih, menghindari paparan debu, minuman atau makanan yang merangsang tenggorokan, menghirup uap air panas atau uap mentol, dan memakan permen obat batuk atau obat pedas. Yang kedua yaitu pengobatan spesifik, yaitu pengobatan ini dilakukan berdasarkan penyebab batuk. Yang ketiga yaitu pengobatan simptomatik. Pengobatan ini dilakukan apabila tidak diketahui penyebab batuknya. Lalu ada terapi obat batuk berdahak dan obat batuk kering. Untuk obat batuk berdahak, ekspektoran. Obat batuk ini ditujukan untuk jenis batuk berdahak karena dapat mempertinggi sekresi saluran pernapasan atau mencairkan dahak. Untuk contohnya yaitu ada gliseril guaicolat, ada amonium klorida, ada bromhexin, dan ada sucus liquiritrae.
Untuk obat batuk kering yaitu antitusif, digunakan untuk batuk non produktif yang mengganggu istirahat dan tidur, bekerja sentral pada susunan saraf pusat, menekan pusat batuk dan menaikkan ambang rangsang batuk. Tidak dapat digunakan untuk menekan batuk produktif karena sekret perlu dikeluarkan. Untuk contohnya yaitu dextrometorphan HBr. Obat batuk antitusif. Obat batuk antitusif bekerja dengan cara menekan refleks batuk yang diperintahkan oleh otak. Obat batuk ini juga bersifat analgesik sehingga mengurangi rasa sakit saat batuk kering berlangsung. Obat batuk ekspektoran adalah obat yang dapat digunakan ketika kondisi tenggorokan berdahak atau batuk dengan lendir. Ekspektoran dapat membuat proses sekresi batuk lendir di saluran pernapasan lebih mudah dilakukan. Contoh obat batuk antitusif. Yang pertama ada Woods Peppermint antitusif, yang kedua ada Benadryl original, yang ketiga ada Vicks Formula 44, yang keempat ada Conidine tablet, yang kelima ada Benacol DTM. Contoh obat batuk ekspektoran yang pertama yaitu ada Bisolfon elixir, yang kedua ada Siladec mucolytic ekspektoran, yang ketiga ada Activia plus ekspektoran, yang keempat ada OPH Kombi batuk berdahak, yang kelima ada Lavivec ekspektoran.